الحمد لله. الحمد لله الذي أمر بالعدل في كل مكان وفي كل زمان. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي جعل في الأرض خليفة وهو الإنسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله، أرسله الله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. عباد الله، ngamdjiparo na mparani handani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumwa maesha yahatru ya pvenuha nane ya tsataya. Wananya maislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala haribeha hunu duniani, kadjaribeha ha upuzi, wala kadjaribeha ha mazinyama, bal haribesheya mitrume ili wadje warongoze endziya ya kweli ya uenshi ndro hunu duniani na uenshi ndro maudu wa kiyama. Wananya maislamu, e khutba yahatru raibaliya, ngarudjo uenshi harumwa نظام الحكم في الإسلام. Ndo mshindzi wahe mahakama sha nde ya kiislamu. Haizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ariamrisha ho kenda ribeha yaronesa he namna ya bidi rienshi. Mwenyezi Mungu riparo harumwa surati Yunus, kifu la 40 yaronese he namna ya bidi rienshi. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. Hakika ye mahakama yao ya Mwenyezi Mungu. Hariamrisha uka mtsiabudiye hindru itso ndaye. Wananya maislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakandza ridjulize sontsi piya rambuwe swambi kauli rabeha hunu duniani, uka handza rienshi ndro, ndo si ushinda ridunge mahakama, rihukumiliane he namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahandza. Afaida heni ridjo mura karudunge namna iyo, ne madhara nda yapvi. Ze faida nde zinu. Ya mwando, المساواة, ndo uenshi usawa wananya baina ho wandru wontsi piya. Djapvo ka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana, kapvatsi mndru wa zakayi ho djumwa mwananya, tsi mndru ho djumwa mkudu, hau mkudu ho djumwa mndru, hau mndru mwele dju ho ntsini mwa emndru mkapitali. Kapvatsi watukufu harumwao, badi mra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde handani fayana kwa hula harumwa e mahakama, leka wadja usawa baina wandru. Eya pvili, ngarudjo uenshi harumwa hindru shambwao al-adala, uadilifu. Haina mndru kanatsofanya izo yandzao. Wandru kono kama ngwaenshi msiruni. Sha haina mndru udjo djibamba yabe mwananyasheo. Halafu faida ya raru, al-ihtiram. Ndo wandru uhtiramiana, na wandru ustahilana, mndru wadjuwe ka woyi mbaba hangu, ntsi mrongoze namna nandzao, pvahe mtiti yarambuwe esheo shahahe, pvanu ndiyo kaya undi yakentsi, pvahe mbaba yatukuze mtiti, hasibabu yahe ouadilifu. Wananya maislamu, baada pvo wadjau, eka ridunguwe ze faida rihundrao harumwa e mahakama, ngarundro taban harumwa e marengwe, ne ze janibu zontsi piya, ngapvo hindru shambwao أمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Haina pvanu ika ngodjo kantsi, wono mwananyaho ngorendo nayi, ngodjo mziya, wambe kala, ouadilifu tsi namna iyo, e mahakama tsi djao, sha nge bidi udunge mishindzi ya ladhimu. Wananya maislamu, e makafiri wakaurambua uka ibidi wandru waenshi harumwa uadilifu, mahakama ya za kweli, sha waka mdihano, ya ukaya wakana taratibu zahao ka, eke Sharifu hahidi, imande mtukufu,